Mori dolung free. Free servicing. Arigina na takamem free ibi kumlula. Ai abar lamape. Ai ke gumin hoinok. Ako ijina kanam legape hinying ka ditakolo. Mori dolunge. Botteruna opar ko pala. Takar tatak ke. Bege ijina mem hinying ka ditakolo takame kalangka. Ngoluk Mori dolunge hinying airuna opar ko patung denam ariginam. Inana power tiller Kubota kídíngem bík bale lo takame pílík bomlang kula hupak ageri modung. Denam takam arbe pakula. Mole mole arigila yeto kala hupak endum hilang kula arigidung. Takame mechanic gída lo takame nílík bilang kul. Hilo kalok ke agerem ingun kai. Lonyi longum ko iyepe. Dedina gari e. Píying kolang pínyi 17. Píying kolang ai kona kenit ko kadung gari e, deinam 17 ko kadung delok lega hupak takam kem píbom langkula letu. Hi gamo assistant mechanic delok. Bí ai hi driver e kom. Purona driver kai Tangnyi Tagum kai bíkke. Bí ai hi Goba Betari. Deiname bí driver e kom bí. Hupak hi piston em kom fitting dakku, kangkitoka. Be kom nyakar solide solide pai. Be kotom kai. Kotom ton. Liner kotom kai. इधर ये संडा में oil नहीं। Nom ngo mechanic nom ngo ati ko ludung nyakar ai. Tadan. No hok anyong ibo. No lunying ka ditak lo na. Elok arigina Kubota kana kídíng, power tiller kana kídíng e. Alongen na Pasighat den na. Belok ati order ma ido no hol takamem. Aiman atem lela me bitokai. Nokke demane kayum me bulukom aidom meyetu. Duglen dua mala delok no. Hupak holok ato demai aima ikandon, emai aima ikandon em menam kin ketu ai. No lala me bimil aidom ngo nom kumduna na. Demil ngolu elo yonga hima itu.